452. Puilano joto media friends no ang tini haino hai hambai ma rwo. Tamni bagwi hinkhe Hirapuro haino hai repoll o jaga nongni nangkukmani time norok tini rwkha. Haino hai obono coverage khainani bagwi phaikha. Aboni bagwi on behalf of ang sak baithangni wngwi and on behalf of chini Tipra Mothani wngwi ang norokno belai kheno hambai yapharo. Kok khe obo si chini poll thanai 12 tarigo joto jagano paikha. Hingke unfortunately 17 Pekuarjola Jonmojoy Nogorni 17 ni 39 number 39 obo Hirapur. O jagao kaisa incident wngkha na ang khnao. Abo actually kunu ya do. Abo kunu bepar ya. Ang jephuru polling center visit khlaio, ang nai thangkha, aphuru nini presiding bai bo ang kok sai thangkha, joto booth kormi tongnai, emonki jara oro nirapotta rokhi tongnai, borok bai bo ang kok sai thango, borok sao everything is fine, kuno problem kwrwi, joto thik thak cholio hinwi sao. Even presiding bo ano atwi kheno report do. Ang sanja jorao hothat khe kaisa notification nukha je Hirapuro teisa repoll wngnai. Hingke by the way ang jokhon tokhon ang RO no phone khaikha, returning officer no ang phone khaikha, tam bepar ah jaga. Hingke bo sao ah jaga naki kaisa sellotape thejak tongo onyo symbol rogo. Aborok election rogo wngo thik, amtwi rok kisa misa choto khato wngo. Abo on that time aphuru nini returning officer rok phaikhe bo jaga ang je khnamani mote. Borok thik thak khaikha, hai phano khaina muchung khe to khaito, no problem. Obo second time poll wngwi tongo. Jeswk phano bar bar poll wngthung, ani voter to voter no tongnai o jaga hai se. Ang oboni bagwi bindu matro ang chinta khlaiya. Tini bo ang phaikha ani voter rok line wngjak. Borokno ang sakha norok kunu duchinta tangdi rwdi. As it is, ekdom susto bhabe vote rwdi. Jeta wngnai to abo wngwi thanai hai se. Ang amtwi khe tini borokno bai bo, mane ani voter rok bai bo kok sapaijak already. Hingke jeta wngwi thangkha abo to tei khainai kichu kwrwi. Keba kara abo, abo je Tipra Motha ni khaio, abo kunu kwrwi, kebo thani proof kwrwi. Wngwi mano abo BJP ni torof theke phano to khlai ri man ble. Abo hai dustami kisu songkhok borok ba kaisa kusu abo hai khlai mano. Hingke just abono issue khaikha khe to tei khainai kichu kwrwi hai se. Khainai kichu kwrwi. Hambai. Acha madam, tini je nwng tabuk phainani nai phaikha, hai khe phaisok phaikha. Tabuk check khainai, bo bai kunu problem rok na? Kunu problem kwrwi o jaga haino hai. Karon obo chwng je jaga tong tongo, obo kaisa belai kheno develop wngjak gonotontro chwng tongo. Chini haste Tripura. Bharat borsho kaisa democracy well, mane belai kheno kaham gonotontro desh chwng tong tongo. O jaga je jar jemni posondo moto vote rwi no mano. Tei chwng to kebono bias bo khaiya hai se. Chwng kebono bias khaiya, je muchungmani jaga vote rwdi. O jaga nai nai norok panch jona candidate tongo. Tipra Motha tongo, BJP tongo, CPIM tongo, Congress tongo, IPFT tongo. Panch jona candidate jar jar favour borokno vote rwnai no borok. Hai se kebono kebo jabardasti khlai maya tabuksa porjonto. Ang je naimani kebono jabardasti khlaiya hai se. Tipra Motha kebono jabardasti khlaiya. Even meeting misil o thana phano borok nijini own ichha se thang. O jaga kebono doubt wngnani ba kom mankha hwnkhe abo kebono suspect khlainani abo ani mote uchit wngjakya hai se. Hambai. Horo chini Hirapuro peaceful sob somoi wngo, kunu walai kaijak kwrwi, kintu kisu song borok abo beman khaikha. Oto bosor ani life bo omo hai nukya kho, tini no first time omo hai nugo chini Hirokpara area o. Je kunu party khaimano abo kunu mana khaina kwrwi. Hingke abo hai report khaima rok ai balance ya, red zone kwlai thango, sorkar bai kunu kisu dabi rok mai thango, abo public khetre khub hamya ni kwlai khe. Borok to saimaya, red zone hingke bahai. Karon IAS officer rok thani sob kisu dabidar, hingke Hirokpara tabuk tamung thanai bobisot abo kunu security kwrwi. Aboni bagwino next generation no borok no ma sao, omo hai tai tang sitong, next time o abo khe balance ya ta. Hingke chwngbo niji local hisabai mala sita ko. Sob borok hai khlai, joto bagwi dorja khola. Je kunu vote ri, je kunu party khaidi, abo desu problem. Kaisa kaisa election wngkha hwnkhe borok rok to lukurok ba joto borok no waisa se vote rwnani sujok mano. Hwnkhe nwng hwnkha hwnkhe bobo hai ma tongkha taklai bisio waini waini vote rwnani sujok mano. Actually naidi. Bobo hai ma tongjak. Borok waisuk samung khaima ba. O lama lama hwnna hwnkhe borok muitu osoijo wng thango. Percentage kom mano, bisi pang mano, o bagwi baksa bo phaiya tongnai, baksa hachal borok tongo. Hingke borok phaiphang bai wngnai, hingke aboni bagwi no osubida tong tak aboni bagwi ta. Nwng tini je oro vote rwna hinwi phaimani, kunu kebengmung rok phada phaikha nini? Ekdom peaceful, kunu kebengmung kwrwi. Je ichha taini vote ri. Khwna hwnkhe counting ni. Khwna to counting nai, counting no. Tei bwswk percent? Bono successful wngnai. Abo to bo party phaina phai, abo to ang saimya as a public se bang sata nong no. Nini bwkha wala bobo hai ma tong bo? Chwng to wansogo Mothani dol phaini phainai. Karon rajani house chwng tongo ba. Jekunu party khaidi, jekunu nwng sadi. Bo bo se malik ba. Obono phaitro asa khaita 100 to 100. Haikhe BJP rok bo phan. Khumbuar ba tiyo su balo. Thaichu andro so mura se thayo. Hingke bahai khe bari mana ba borok. Aboni ta ani motamot khe hai ta. Paithago nini sinimung kisa rwi rwsi rwsi. Ani mung wngkha Jagdish Debbarma, Hirokporino, ekjon voter hisabwi nongo chwng tin sa. Belai khe hambai dara. Thank you so much.